Let me just, Okay, I'm unmuted. Uh, yeah. okay, Shabbat Shalom, everybody. Um, tonight I want to speak a bit about Kabbalat Shabbat, and of course I'm inspired to do so because this last year we've had the most wonderful services on Zoom for all this time, and many of us have really been moved by them. So I'd like to thank Rabbi Black and all the Chazanim who've done them, both from our community and from the outside. And in fact, we're so lucky to have many in our own community who do it. So thank you all very much from those of us who couldn't come to shul, and it's sometimes even a better feeling at home. So in the short time I've got, I just want to give you a little taster about it. Take as long as you want. Take as long as you want. Okay. There wasn't always a Kabbalat Shabbat. In fact, the Friday night Ma'ariv service used to be very similar to the weekday ones. But this Kabbalat Shabbat has made a big difference and changed Friday night. L'Chadodi is the central point. It's the highlight, if you like. And tonight I will talk about that a little bit and about its author, Rabbi Shlomo Halevi Alkabetz, and a bit about Kabbalat Shabbat also. Rabbi Shlomo Halevi Alkabetz was born about 1505 in Saloniki, in the western part of the Ottoman Empire, which today is northern Greece. His father, Rabbi Moshe, was expelled from Spain in 1492 and settled in Saloniki, where there were many other refugees from Spain, and they made it a big Jewish center. The young boy, Shlomo, studied under one of the famous Torah sages there, Rabbi Yitzchak Taitazek, and his studies included Kabbalah and philosophy from an early age. When he was 24, he married the daughter of a Saloniki dignitary, Rabbi Yitzchak HaKohen, and they went on Aliyah to Israel. They had one son who was called Rabbi Moshe, after Rabbi Shlomo's father. It was possible to go and live in Eretz Yisrael under the Turks, who conquered the land in 1517 and didn't prevent their subjects from moving there. Before he arrived, either in Saloniki or Turkey, where he stopped on the way, he met Rabbi Yosef Karo, and they continued their journey together with their families. There is extensive documentation in Rabbi Shlomo's writing about the group of Kabbalists who joined him in Sfat. They were the first people to place matters of Galut, the exile, and the redemption, Geula, at the center of their learning. And it was their idea to redeem the Shekhinah and bring God closer to us in Israel. In Sfat, they had a large group of Kabbalists around them. One of the best known was Rabbi Moshe Cordovero, who composed Yedid Nefesh, and also he included the 6 Psalms in the Kabbalat Shabbat service. All this started in 1536. There were many ancient legends connecting the area to redemption, and maybe that's why they went there. But of course, it's also near to Merom and the grave of Rabbi Shimon Bar Yochai. Rabbi Shlomo stayed in Sfat for 40 years. He wrote many Kabbalistic works and piyutim, the poems, and many were saved on manuscripts, but some were printed. He became famous mainly because of L'Chadodi, which was widely accepted by the Ashkenazi and Sephardim alike. However, it wasn't quite so easy. They didn't accept it straight away. To understand the background of L'Chadodi, you must know, as I said before, that until the 16th century, the Ma'ariv service was not so much different. It did have Mizmor Shil LeShabbat, the psalm for Shabbat was said, though. There were eyewitness accounts written after Shlomo died to describe the Kabbalists had to welcome Shabbat by
dressing in white garments and going out to the fields outside the city, following a custom from the Talmud in Shabbat 119a, where Rabbi Irene would put on his cloak and say, "Come, let us go and meet the Shabbat queen." And Rabbi Yanni would put on his cloak and say, "Come, bride, come, bride." These were obviously the inspiration for Lecha Dodi. Another idea in this poem is the redemption of Israel, the focus of Rabbi Shlomo's study in Kabbalat, and that may have inspired his move to Israel in the first place. Our sages had connected Shabbat with redemption hundreds of years before, with such statements as, Israel will be redeemed only in the merit of Shabbat, and if Israel were to keep 2 Shabbatot, according to the halacha, they would be immediately redeemed. The custom to say the 6 psalms before Lecha Dodi and Mizmor Shir HaShabbat were attributed to Rabbi Moshe Cordovero. It was recited in many places before the period of the Kabbalists in Tzfat, and is mentioned in Yosef Karo's Shulchan Aruch. The custom is to sing it, as you know. When printed in the Siddur at first, there were instructions to sing it with a popular tune, and other sources say it should be sung with great joy. Today, of course, we don't go out into the fields, but we do turn round for the last verse as we turn round to welcome Shabbat. And perhaps we can visualize the festive procession in white clothes of all these Kabbalists as they went out. In fact, the service did reshape the Friday night service. We welcome Shabbat with these 6 psalms. The 6 psalms recall the days of creation before Shabbat, or perhaps they recall the past 6 days of work as we go into Shabbat, and it shows us the supreme importance of Shabbat and the mystic tie between the Jewish people and Shabbat by the special respect for it. As the procession would go outside, they would gaze directly at the sun and say the psalms and then recite Lecha Dodi. The theme of these psalms is about the rising and the coming of Hashem down to be with the Jewish people for Shabbat. In Psalm 95 it says, "If you will only pay attention to his voice." In Psalm 96, Israel calls for all people to worship Hashem. In Psalm 97 it says, once Hashem reigns, the whole earth will rejoice and enjoy happiness. In Psalm 98 it says, even nature will rejoice. And in Psalm 99 it says, the universe will be a temple when everyone will praise Hashem's glory and he will grant peace to all his people. At first, not everyone accepted the change in the Friday night service, and even today, some Sephardim in London and Amsterdam don't include the 6 psalms. They do say Lecha Dodi though, and in other communities they do everything, but they make a distinction between Kabbalat Shabbat and Ma'ariv and have it in a different part of the shul, or maybe they have it in the foyer as they welcome Shabbat and go to the shul. We know that Psalm 92 for the Sabbath day was said before that, and those who objected to the Kabbalat Shabbat service refused to say even that psalm at the time. But we do know it was said, and interestingly, when we have a Chag that starts on a Friday night, when we don't have Kabbalat Shabbat, we do say Psalm 92. The initial letters of the 6 psalms, interestingly, have a gematria of 430, which has the same gematria as nefesh, a soul. And we are taught that on Shabbat we each receive an extra soul, a serenity, a peace of mind to enjoy Shabbat. So as we welcome the Shabbat, we also welcome that extra soul. But perhaps tonight, when we
hear the Kabbalat and say these psalms, we can be thinking of some of these things and enjoy it. Thank you, and Shabbat Shalom. Thank you so much, Irene. That was so wonderful. I personally think that all those Kabbalists, all those years ago, they put this together, the Kabbalat Shabbat. I think they had in mind on a Kabbalistic level that in 400 years later, there will be a pandemic and Jews will be able to connect up through the Kabbalat Shabbat before Shabbat, which is a fantastic thing. That's my opinion. That's a deep way of looking at it. Okay. Now we're going to go to Robert. Is Robert there? I can't see him. Where is he? Robert? There you are, Robert. I'm gonna spotlight you. Yes, I'm here. I'm very sorry. I'm going to say bye-bye at this particular time. And Shkoach, thank you very, very much. Thank you very, very much for that. And it's really wonderful. And now we're going to have a share screen. Go on to my Yedid Nefesh. By the way, the interesting thing is the custom of putting Yedid Nefesh here never was there. I think it was an Israeli custom. And only in the past 20 years, did the British community, it adopted it. And it's beautiful because Yedid Nefesh is just a beautiful hymn. And it really, it should be here. It should be here. So let's start with Yedid Nefesh. Robert, are you there? I can't see. I'm here. Yedid Nefesh Avarachaman Meshoch Avdecha Eretzonecha Yarutz Avdecha Kemo Ayal Yishtachave Mul Hadarech Yerav Lo Yedidotecha Menofet Suf V'chol Ta'am Adonai Ziv HaOlam Nafshi cholat avatecha Ana elna rfana la Harot la noam zivecha Az titchazek v'titrafe V'hayetala simchat olam Vatik yemuna rachamecha V'chusana al bein ahuvecha Ki ze kama nichsafti Lirot betiferet uzecha Ele chamda libi V'chusana v'al titalam Yigalena ufros chavivi alai Et sukat shlomecha Ta'ir eretz michvodecha Nagila v'nismechavach Maher ehov tiva moed V'chanenu kimei olam La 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 L'chol ranana l'Adonai Naria l'tzor yishenu
נקדמה פניו תודה בזמירות נראה לו, כי הגדול אדוני מלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ ותועפות הרים לו, אשר לא הים והוא עשהו, ויבש את ידיו יצרו, בואו נשתחווה ונכרע לפניך לפני אדוני עושנו, כי הוא אלוהינו ואנחנו עם מריתו וצאן ידו, היום עם קולו תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה ביום הנשא במדבר, אשר ניסוני אבותיכם חנוני גם רפואלי, 40 שנה הכו את בדור ויומם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ביפי, אם יבואו אל מנוחתי. שירו אדוני שיר חדש, שירו אדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, וכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים מלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו עוז ותפארת במקדשו, הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצותיו, השתחוו לאדוני בעדת קודש, כאילו מפניו כל הארץ, אמרו בגים אדוני מלך על תבכון תבל ועל תימות יד עננים במישרים, ישמחו השמיים ותגר הארץ, ירם היום ומלוא, ירוס עדי וכל אשר בו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. אדון אמר תוגע לארץ ישמחו עם רבים על הארץ ויפב צדק משפט לכם כסו, איש תבנת תלך וסלעי סביב צרב, הירו ורקב תבל רטו ותחל הארץ, הרים קרנק נמסו לפני אדוני מלפני אדון כל הארץ, סיגרו השמיים צדקו, וראו כל עמים כבודו, יבושו כל אבי פסל מצללים ברלילים ישתחוו לו כל אלוהים, שמע ותשמח ציון ותגן בנות וגדול משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ מיוד נעלתו על כל אלוהים, אוהבי אדוני סנורה, שומר נפשות חסידו מיד בשעים יצילם, אור זרו על הצדיק ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו אדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו ממנו קודשו, הודיענו ישועתו לעיני גויים גילה צדקתו, זכר חסדו וימנותו לעיני בית ישראל, רוח לארצי ארץ ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ פיצחו ורננו וזמרו, זמרו אדוני בכינור וכל זמרה, וחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך לאדוני, ירם הים ומלוא תבל ויושב אליו, נערות ימחה וחוף יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיווה, לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים יושב קרובים צונות הארץ, אדוני בציון גדול ורמהו על כל אלוה העמים, יודו שמך גדול נורא קדושו ועוז מלך משפט אוהב וצדקת ונענת משרים משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדוני רגליו קדושו, משה ויהרון בכהניו ושמואל וקורא שמו קוראים אל אדוני והוא יענם. בעמוד ענן ידבר אליהם, שברו ידיו וחוק נתן למו,
אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא יצלהם אלוקים על עלילתם. רוממו אדוני אלוהינו השתחוו להר קדשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, אהבו לאדוני בני אלים, אהבו לאדוני כבוד ועוז, אהבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדר הקודש. כל אדוני על המים אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון וסריון, כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול אלי עלות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לי עמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Again, לכבוד הספירה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בריבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשמו תפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, כל מצרים מתוך אפיך. רב לך שבט במקבך, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה נפשי גאלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי. אורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה.
לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס קטן הקלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, אל יריש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת קלה, ופני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. Thank you. Robert, that was fantastic. Would you like to do a request? Yes, if it's my request. Yes, absolutely. It's our version of Sim Shalom. Sim Shalom, Tova uvracha, Chen v'chesed v'rachamim aleinu, aleinu, ve'al kol Yisrael amecha, Barchenu avinu kulanu ke'echad, ve'or panecha, ki ve'or panecha natata lanu, Adonai Eloheinu. Sim shalom, tova uvracha, chen v'chesed v'rachamim aleinu, aleinu, ve'al kol Yisrael amecha, Torat Chaim ve'avat chesed, Torat Chaim ve'avat chesed, u'tzedaka, uveracha, ורחמים וחיים ושלום, שים שלום, טובה וברכה, אין וחסד ורחמים עלינו, ועל כל ישראל עמך, וטוב בעיניך, לברך את עמך ישראל, בכל עת ובכל שעה בשלומך. שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. Thank you all, and Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We now turn to page 12. Last three lines, unmute yourselves and sing along. It might sound a bit, but it doesn't matter. Come on. ידל אלוהים חי וישתבח, נמצא בעיני תל מציאותו, אחד ואין יחיד כאחדו, לעולם וגם אין סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא יכל לפעל בראשתו, קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו. I gotta swallow. הנו אדון עולם לכל נוצר, יורה גדולתו מלכותו, שפע נבואתו נתנו,
אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את תמונתו, תורת אמת נתן להמועל, על יד נביאו נאמן ביתו. לא יכל לפאר ולא ימיר דתו, ליהול העניים לזולתו. סופר יודע שתארינו, מביט לסוף דבר בקדמתו. גומל איש חסד כמפעלו, נותן לרשע רק רשעתו. ישלח לקץ ימין משיחנו, לפתות נחקי כס ישועתו. ויצים יחיה ברוך חסדו, ברוך אנשים תהילה, מתים יחיה ברוך חסדו, ברוך תהילה. Robert and Irene, we're just very, very lucky to have you both. Thank you very, very much. Yes. Thank you. To have you in the community. Wonderful, wonderful. Baruch Hashem. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom. Shalom. Thank you, Robert.